يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Чу Бану Исраил яхаш долаш долча цу къаман Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цун зӀамига хинна болаш бола жугтий ба-кх уж. Царна оаха китаб деннад хьона, йоах, царна деннар Товрат да-кх. Иштта, дий хьона, цу китабаца, цу Товратаца хьукам оттадаьдар оаха царна, лакха волча Дала. Иштта, дий хьона, царна пайхамарал деннадар оаха, йоах. Муса пайхамарах, ХӀарунах пайхамараш баь, царех, дий хьона, пайхамараш барца царна оаха пайхамарал деннадар, йоах. Иштта жугтий дукхагӀа болаш бола пайхамараш царех хиннаб, царга ихтаб ба дукхагӀа болаш бола пайхамараш. Иштта белгалбаьха хиннаб уж цу заманга Бану Исраилаш, царех ба-кх уж. ورزقناهم من الطيبات, оаха цӀенача рузкъах хьаьнал долаш, Дала могадаь долаш, шийга беркат долаш дола рузкъаш деннадар оаха, йоах лакха волча Дала. وفضلناهم على العالمين, цу заманга хинна болаш болча наха юкъе оаха лакхбаьха, цхьа дозал денна, белгалбаьха бар оаха уж, йоах, уж Бану Исраилаш. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Оаха, дий хьона, царна укх дингахьа, укх дина белхашкахьа белгалонаш яйтаяр оаха царна. ДӀа, дий хьона, тӀехьа тӀавоагӀаш вола пайхамар а, Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун белгалонаш а, иштта, дий хьона, кхыдолаш долаш дола белхаш а, дингахьа долаш дола белхашкахьа оаха белгалонаш яйтаяр царна, йоах лакха волча Дала. Амма бакъда, дий хьона, уж башха балар маца хилар хой хьона, йоах лакха волча Дала, уж башха баьланзар хьона шоайла, йоах, шоайла къовсабаланзар хьона уж, йоах, шоашка Даьла оагӀорахьара Ӏилма хьадеча мара. Дала йоах, аьнна, шоай пайхамарашка гӀолла да царна хоам хьабеча мара, цу Ӏилманга уж совбаларца шоайла бекъабалар уж, йоах лакха волча Дала. Мишта? بغيا بينهم, шоайла вӀаший хьагӀаш лелаеш болаш, цу хьагӀа тӀагӀолла да, масала, дий хьона, хьанехка ховр дӀачунна ца хайча, дӀачунна ховр укхунна ца хайча, шоайла цар хьагӀаш еш, Даьллахьа, дий хьона, цхьа ховш ва тӀехьа, вокхунна хац. Цу ховш вар, дий хьона, цо курал еш шийна ховш волаш вола сага тӀехьа, хӀана аьлча, дий хьона, ший воккхий веш цул, е, дий хьона, цунна тӀехьа, дий хьона, цо ювцаш йола бакъо, цунгахьа долаш дола Ӏилма цунна кӀал ца сацар духьа, шийгахьа доацаш долаш дола хӀама цунгахьа дар яхаш, цох моастагӀал лоацаш, иштта дӀаоттар уж. Е, дий хьона, шоайх воацаш волаш вола пайхамар, масала, дий хьона, хӀанзалца хьа, дий хьона, шоайх волаш вола пайхамар, яхар, дий хьона, Ӏарбий волаш вола пайхамар шоайга гучаваьлча, цунца, дий хьона, моастагӀал деш, хӀана аьлча, Дала яхаш долаш дола белхаш уж харц деш, иштта, цу тӀехьа, дий хьона, иштта башха, дий хьона, башха болар хиннаб цар, шоай пайхамарашка башха баьннаб уж, иштта вай Элчангахьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа уже вай пайхамаргахьа башха баьннаб-кх уж. Яхар лакха волча Дала йоах: إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Бокъонца бакъдолаш, дий хьона, хьо доалахьа везаш волча хьа Дала, кхоана доагӀача къематдийнахьа уж шоайла башха баьнна долаш долча белхашка лакха волча Дала царна юкъе кхел ергья хьона, йоах лакха волча Дала. Цу Дала нийсхо ергья хьона царна юкъе бакъвар, харцвар кхоссавеш. Яхар, дий хьона, цар болх а, цар шоай ийрча даьккха долаш дола дин а, шоай кегадаь долаш дола хӀама а цу жугташа, цар болх белгалбаьккхачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала вай Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хитӀаб деш, вай Элчанга йоах: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Яхар, оаха хьона деннадар хьона, йоах, шариӀат деннадар оаха хьона, йоах, ший цӀена долаш, белгала долаш, Дала яхача беса, дий хьона, Ӏодоссадаь долаш, тешаме долаш долча малейкага гӀолла, дий хьона, Жабраил малейкага гӀолла Дала, дий хьона, Ӏодоссадаь долаш дола шариӀат деннадар оаха хьона, йоах лакха волча Дала. Цунна хьо тӀехьа варзала, йоах. ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Хьо тӀехьа ма варзала, йоах, шоашка Ӏилма доацаш болаш бола нах, хӀама ца ховш болаш бола нах, хьо ховш вар ма вий, хьога Дала хоам ма баьннабий сигалара. ТӀаккха, дий хьона, хьо тӀехьа ма варзала ца ховш болаш болча наха, цар дегӀа безама тӀехьа ма варзала, йоах. ХӀана аьлча жехӀл шийга йолаш вола саг, цахар шийга долаш вола саг, эрсий меттала аьлча, шийга невежество йолаш вола саг, из ший хӀавайн тӀехьа варзаш ва дукхагӀа йолча хьале, ший дегӀача хӀаман тӀехьа варзаш ва из. Цудухьа царна тӀехьа варза ца оалаш, цар дегӀача хӀаман тӀехьа ма варзала, йоах лакха волча Дала вай пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа, дий хьона, Ӏилма жехӀла тӀехьа дарза йиш яц, жехӀл Ӏилма тӀехьа ярза еза. ЖехӀла Ӏилма тӀехьа дарзаш хилча, цох хӀава хул. ХӀава яхар дегӀача чам ба. Нагахьа санна, дий хьона, жехӀл, дий хьона, Ӏилма дӀатӀехьа ярзача, цох, дий хьона, наоборот, Ӏилма хьахул, хӀама ца ховш вола саг, дий хьона, ховш долаш дола, хӀама ховш вола сага из дӀатӀавахача, цунна, дий хьона, хӀама харгахьа сов воал из, Ӏилмангахьа сов воал из. Амма бакъда, дий хьона, из Ӏилма долаш вола саг, из Ӏилма, дий хьона, жехӀла дӀатӀавахача, масала, из Ӏилмангахьа, цу Ӏилмо хьаяхар цаӀ долаш, жехӀло яхар нийсса цунна духьал дар долаш хилча, тӀаккха цу Ӏилмах хӀава хул, дегӀача чам хул, хӀана аьлча дегӀача чама тӀаводаш ва хьо, хӀама ца ховш волаш вола саг, Цо, дий хьона, ший Ӏилма ца хилара, дина кхетам ца хилара, ший дегӀа тоам долаш дола хӀамаш цо дувцарах, хьо, дий хьона, цунна тӀехьа варжа ва, цу тӀехьа, дий хьона, лакха волча Дала цар дегӀача амма тӀехьа ма варзалахь, аьннад лакха волча Дала вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. إنهم لن يغنوك عنك من الله شيئا. Хьо лакха волча Дала хьона Ӏазап де лайча, е Дала, дий хьона, хьона цхьа ший эгӀазло гучаяккха лайча, кхоана доагӀача къематдийнахьа е укх дунен чу хьо лакха волча Дала хьона де лаьрхӀа долаш дола хӀаманна хьона кхоачам бергбац хьона цар, хьо кӀалхарвоаккхаргвац хьона цар, йоах. ХӀана аьлча мел чӀоагӀа мара Ӏа царна товр ца дара, мел чӀоагӀа мара, дий хьона, цу кераста наха хьо хьост ца валара, мел чӀоагӀа мара цу кераста наха хьо тарвала ца гӀертара, мел чӀоагӀа мара уж кераста нах хьо раьза бе ца гӀертара, хьона цар Далла гарга хьа хӀама тоадаргдац хьона, хьа хӀама хувцаргдац хьона, йоах лакха волча Дала. Укх дунен чу саг Ӏехавала мег, цу кераста наха, дий хьона, ший воккхий вар дог доахаш, е цу кераста наха, дий хьона, ший цхьа моттиг ялар дог доахаш, е цу кераста наха ший гарга воагӀаш, дий хьона, цу кераста наха шийга оза безам бар дог доахаш, е ший хӀама тоадар дог доахаш, саг дӀадехьавала мег. Амма бакъда, дий хьона, лакха волча Далла гарга долаш долча хӀамангахьа хьона цох кхоачам хургбац хьона, йоах вай Дала вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. Зуламхой, дий хьона, уж кераста нах, зулам деш бола нах, цхьа уж вокхар новкъостий ба хьона уж, йоах, шоайла тӀаотташ ба хьона уж, йоах. والله ولي المتقين. Иман долча наха тӀаоттаргвар, цар вали, царна гӀо дергдар укх дунен чу, кхоана къематдийнахьа, из цаӀ волаш вола АллахӀ ва хьона, цу тӀехьа из холлаш хилалахь, е белхаш довзалахь, йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, дий хьона, царна тарвалар, цу кераста наха тарвалар е, цар хӀаман хьо тӀатовжар е, е цу кераста наха дезаш долаш дола хӀаманга хьо товжар, е уж кераста нах раьза хургболаш дола хӀаманга хьо товжар, е цу кераста наха товр хургдолаш дола хӀаманга хьо товжар, е мел долаш дола белхаш шоашка болаш бола уж кераста нах, жугтий уж бале а, насараш уж бале а, царга товжарга цхьаккха дика дац. Из бахьанца Элчанга йоах, صلى الله عليه وسلم, уж тувлабенна бале а, уж хӀалакхинна бале а, уж хьалха дӀабахараш ба хьона, йоах. Уж хинна-хинна дӀабаьннараш ба хьона. Амма бакъда оаха хьона, йоах лакха волча Дала, цӀена долаш дола шариӀат деннад хьона. Цу шариӀата тӀехьа варзалахь, оаха хьога Ӏодоссадаь долаш дола хӀама тӀехьа варзалахь, цар наькъашта тӀехьа ма варзалахь, е царга ма товжалахь, хӀана аьлча цар дари хьа дари цаӀ дац, хӀана аьлча, дий хьона, царчун тара дац хьона денна долаш дола шариӀат, цар хийца долаш дола шариӀат хьа шариӀата том беш дац яхаш, иштта лакха волча Дала хоам ба-кх вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Цу кераста нахага товжар а, цу кераста нахага оагӀув балар а бусалба дингахьа Ӏаламнаха белгал ма дахар, шин тайпара да уж хьалха дӀабахача Ӏаламнаха, салафу солихь заманга баьха болаш бола боккхийча имамаша а, тафсира Ӏаламнаха белгалдаьккхад-кх, из кераста нахага бусалба саг товжар, царга из валар, е царга цо оагӀув балар, из шин тайпара да. Керттера ши бахьан да, ши куц да цун. Хьалхардар, дий хьона, الموالاة الكبرى да, доккха долаш дола хьо царга товжар да. ШоллагӀдар, дий хьона, الموالاة الصغرى, зӀамагӀдар да. Цу тӀа, дий хьона, из доккха долаш дола хьо царга товжар, из а ший доакъош долаш да. Кераста нахага саг товжар, из а ший доакъош долаш да, доккхагӀдар. ДоккхагӀдар саг кераста веш долаш дола бахьан да, зӀамагӀдар саг Ӏаьса веш, амма бакъда саг кераста ца веш дар да, да доккха долаш дола ширк е, зӀамагӀа долаш дола ширк е, е доккха долаш дола куфр е, зӀамагӀа долаш дола куфр е яхаш санна, иштта декъалуш да из, кераста нахага саг цо оагӀув балар а, кераста нахага из товжар а, бусалба нахагахь ший бехк беш бола оагӀув цу кераста нахага беккхар, цу куц тӀа да. التولي بالقلب, из малагӀдар да аьнна аьлча, فيكون بحبهم وتوادهم وموافقتهم بالقلب والميل إليهم بالباطن. Нагахь санна, дий хьона, хьо уж дег чура дукха безаш вале, уж кераста нах, хьо царга товзаш вале, хьа дег чу хьа къайла доагӀаш долаш дола хӀама, дий хьона, царна том беш да хьа, царна раьза ва хьо, цар дина раьза ва хьо, уж дукха безаш ва хьо, цар хӀама дезаш ва хьо, уж котбалар дезаш ва хьо, бусалба наха тӀехьа уж котбалар дезаш ва хьо, из хьа дегаца дар да. Ер ший къаьстта да, кхыдолаш дола доакъош дӀаувш доацаш, къаьстта духхьал, дий хьона, ший, эрсий меттала аьлча, самостоятельно долаш дола дакъа да ер, кхы укх наха, дий хьона, хӀама дӀатоха ца дезаш, саго ший дегаца цхьа цу кераста наха мувалат дар. То есть, из царга товжар, из царга валар, цо царга оагӀув балар. Из дегаца дар да. ВаллахӀи, цу меттаца цо оале а, е маьженашца цо ший царга хилар, ший кераста нахага валар, цо, дий хьона, мел чӀоагӀа маьженашца цо из гуч ца доаккхе а, дег чу хилча из кераста веш, дег чу хилча из кхоачам болаш, из кераста хила, иштта дар да ер дакъа. ШоллагӀа долаш дола дакъа да التولي بالفعل. Ер а ший отдельный дакъа да, самостоятельно долаш, къаьстта долаш. Кхы, дий хьона, кхыдолаш дола хӀама шийга дӀатоха ца дезаш. Саго ший Ӏамалаца, ший, Эрсий меттала аьлча, действеш царна цу кераста нахага оагӀув балар. Из мишта хул аьнна аьлча, فيكون بنصرة الكفار والدفاع عنهم والتحالف معهم ضد المسلمين. Нагахьа санна дийна хьо цу кераста нахах га доахаш, бусалба наха духьала ваьнна, бусалба наха духьала ваьнна дийна кераста нахаца цхьана барт а ваха, бусалба наха духьала хьо дов деш вале, е бусалба наха духьала хьо цу кераста нахах гӀо деш вале, из а дийна доккха долаш дола керастал да, е хьалха хьоахадаь долаш дола, е дегаца даре, е маьженашца, е Ӏамалца даре, шоайла вӀаший бувзам болаш дац. Нагахьа санна дийна хьо дег чура мел чӀоагӀа хьо царна дин котдалар хьо дезаш веце а, мел чӀоагӀа хьо дег чура царна раьза веце а, белхаца царна Ӏа из дӀагучадаьккха дале цу кераста наха, цу кераста наха хьо хьай белхашца царна хьо гӀо деш вале, бусалба наха духьала. ТӀаккха дийна хьо дег чура раьза хинна де дезаш дац Ӏа из, дег чура кераста хила лаьрхӀа волаш де дезаш дац Ӏа из. Мел чӀоагӀа дунен пайдана Ӏа из дой дийна, ший из действие, из ший самостоятельно керастал хьахулаш я из, цига дийна дог е, е дийна Ӏакъидат Ӏа дог теша даре, е дегаца царна дийна Ӏа из хьанал даре, е дийна дегаца царна цу кераста наьха дина хьо раьза хиларе, из цу юкъе тохаш дац. Духьал Ӏа хьаеш йолаш йола действие, из кхоачам болаш я хьо кераста ве. Цудухьа дийна цу метте дийна из дог дийна, бехкам отт, дегаца царна из раьза хилар яхаш дола хӀама, из деха къамаьл да, из харц мнени я. Цудухьа дийна кхоалагӀдар да, Ӏаламнаха белгалдаккхар, из التولي بالقلب والبدن والفعل. Масала дийна хьай дегӀаца а, хьай белхаца а, хьай дегаца а ва хьо цу кераста наха тоам беш, бусалба наха духьала волаш. Из дийна мишта хул аьнна аьлча, فتكون بموافقتهم في الظاهر والباطن. Ер кхы а бӀеха да, эггара ирчагӀдар да ер. Хьай дегаца а, хьа меттаца а, е хьа маьженашца а хьагучадоаккхаш да. Дег чура царца ва хьо, гучахьа хьай дунен пайда царца ва хьо. ТӀаккха из геттара бӀеха да, хӀана аьлча Пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, хинна болаш бола мунафикъ нах, гучахьа дийна бусалба нахаца болаш, къайла дийна цу бусалба наха духьала болаш хинна болаш бола мунафикъ нах, царел бӀехагӀа ва ер шийгахь долаш вола саг. Ер а дийна доккхагӀа долаш дола керастал да, саг дин чура вохавеш да. Цудухьа дийна иштта да доккхагӀа долаш дола мувалат, цу кераста нахага товжаре, царга Ӏа оагӀув беккхаре, хьо уж раьза бе гӀертаре доккхагӀа дола дакъа да. А зӀамагӀдар малагӀдар да аьнна аьлча, зӀамагӀдар дийна, из уже шийгахь дийна цхьа да кераста наьха гӀулакхашта хьо тӀехьаварзаре, е да кераста наьха дийна цар меттага, е цар дегӀа оамалга, е цу кераста наьха дийна гӀулакхашка хьо тӀехьаварзаре, е цар даздеш дола праздникаш, цар даздеш дола цӀай, цу цӀайга хьо тӀехьаварзаре, иштта хьо царна таравеш долаш дола белхаш, уж уже зӀамагӀдар да, хьо кераста веш дац из, амма бакъда доккхагӀа долча къинойх къа да из. Цох лакха волча Дала мувалат аьнна цӀи яьккхай, Ӏумуман дийна цу юкъе доагӀаш да из, амма бакъда саг кераста веш дац. Вот уж мо долаш дола доакъош, цох الموالاة الصغرى аьле оал. ЗӀамагӀа долаш дола мувалатех дакъаш, дакъа да из. Из бахьан долаш из хӀама бусалба саго кхетаде деза, довза деза цунна из, хӀана аьлча дийна белхаш довза ца довзар бусалба сага тахан латтача замангахь хӀаьта дийна бехказло яц, довза дезаш дола белхаш да ераш, дин Ӏомадеш волча бусалба сага. Цудухьа дийна из шоллагӀа долаш дола дакъа, из кераста нахага бусалба нах тувсаш долаш дола дакъа, из саг кераста веш из деце, хӀаьта цу кераста нахаца царна кхоана къематдийнахьа лакха волча Дала хьалгӀоттаваргва из, Элчано аьллал, صلى الله عليه وسلم, Элчано доккхадаьча бахьанех долаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, шийгахьа геттара чӀоагӀа шога къамаьл даь долаш дола дакъа да ер, из дакъа хьоахадергда-кх вай тахан, иншааллахӀ. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьа наха дӀатарвенна волаш вола саг вий, йоах, ший оамалца дале а, ший тӀадувхача барзкъаца дале а, е ший дийна гӀулакхашца дале а, бе дац из. Из ташаббухӀ, ший хӀама дӀатардаь волаш вола саг цхьан наха, цу наха ва шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба наха тара хьо гӀерташ вале, хьай къамаьлаца а, хьай гӀулакхашца а, хьай гӀирсаца а, тӀаккха дийна бусалба наха ва хьо яхар да из. Бусалба волаш, масала дийна, солихь волаш волча сага хьо тарлуш вале, цӀена Ӏамал еш волаш вола саг, солихьий нах ва хьо яхар да из. Бусалба волаш фасикъ сага тарлуш вий хьо, масала, Ӏаьса нах ба-кх бусалба болаш. Масала дийна, хьарам хӀама леладеш, наркоманаш хилба уж дийна, е къаракъ молаш нах хилба уж, е зина наькъа тӀа болаш бола нах хилба уж. Ӏаьса ба уж, но бусалба ба уж. Царна тарлуш вий хьо, тӀаккха дийна царех ва хьо яхар да из. Нагахьа санна хьо цхьа кераста наха, валла бусалба боацаш, кераста болаш болча наха дӀатарлуш вий хьо, тӀаккха дийна царех ва хьо яхар да из. ЧӀоагӀа маӀан долаш дош да из. Вай дийна дукха хозаш, хозаш, хозаш дийна из дувцаш а, теркам кӀезига болаш дош да из, хазар дукха да, теркам кӀезига ба. Лоаца дешаш дале, чулоацам чӀоагӀа кӀоарга болаш дош да. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьан наха дӀатарвенна волаш вола саг, из царех ва шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из чӀоагӀа дийна бусалба саго уйла е езаш хӀама да из. ТашаббухӀ яхар фу яхар да аьнна аьлча, هو التمثل تمثل المسلم بالكفار في عقائدهم أو عباداتهم أو أخلاقهم. Бусалба саг, дий хьона, цу кераста наьха, дукхагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх дакъага, укх хьадисага дувцар, бусалба нах кераста наха тарбаларах уж юхабетташ да. Цудухьа из ташаббухӀ яхар укх хьадиса ловш дола Ӏаламнаха цун шархь деча метте аьннад, ташаббухӀ, хьо тарвалар, е цу кераста наьха дог тешадаргахьа, е, дий хьона, цар, дий хьона, деш долаш долча Ӏибадатагахьа, Ӏамалагахьа, е, дий хьона, цар гӀулакхашкахьа, цу кхаь балхах цхьаннахьа хьо дӀатарвенна вале царна, тӀаккха, дий хьона, царна тарвенна ваьнна ва. Масала, дий хьона, цар дог тешадарах хьо тӀехьаварзар. Да, цхьа хьанех даь, дий хьона, гороскопаш я хьона. Тахан геттара чӀоагӀа бусалба наха, геттара чӀоагӀа, дий хьона, цунца теркам лоацаш, цох теша-теша, белхаш да кераста наха араяха хӀамаш да уж. Гороскопа теша дукха, дий хьона, бусалба болаш нах ба. Иштта, дий хьона, кхыдолча, дий хьона, дӀа белхаш, дий хьона, тешаш, цу кераста наха хьалхадоахаш долча белхаш сага дог тешадар кегадеш, амма бакъда саг дина чура аравоаккхаш болх из хуле, тӀаккха бусалба хиларах дӀа ма воалий из, цу кераста наха тешадеш дола дога. Мага нагахьа санна цо, дий хьона, ше кераста веш боацаш болх, амма бакъда цу кераста наха мара лелабеш боацаш, цу кераста наха арадаьккха долаш дола хӀама из тӀехьаварзе, тӀаккха, дий хьона, тарвеннар лоархӀ из. Нагахьа санна, дий хьона, из цу кераста наха дог тешадеш долаш, керастал долаш болх из бале, тӀаккха дина чура, дий хьона, дӀаараваьннар лоархӀ из. Иштта хул хьона, цу кераста наха деш дола Ӏибадатах хьо царна тарвалар а, иштта хул хьона, иштта хул хьона цар гӀулакхашка, цар оамалашка хьо царна тӀехьаварзар а. Из ше дар Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна нахьи даь да, вайга лорале аьнна да. Иштта, дий хьона, цох да хьона: أو فيما يختصون به من العادات والأعراف, цар Ӏадаташ, цар традицеш, царга, дий хьона, хьо царна тӀехьаварзар а, цох, дий хьона, тарвалар хул хьона. أو خضوع المسلم للكفار بشكل من الأشكال المنهي عنه شرعا. Е, дий хьона, цхьа, да, дий хьона, Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم, шариӀатага, дий хьона, хьарам даь долаш дола хӀама, цу кепара, дий хьона, цу тайпа долаш дола хӀама, моллагӀа кеп тӀа из дале, дий хьона, бусалба саг цу кераста сага хьалхашка ӀотоӀаргволаш долаш дола хӀама дий, цу кераста сага хьалхашка бусалба саг ӀотоӀаргволаш долаш дола хӀама, из а, дий хьона, Дала хьарам даь да хьона. Иштта Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ليس منا من تشبه بغيرنا. Вайх вац шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай доацачунна дӀатарвенна волаш вола саг вайх вац шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай яхараш пайхамаро бувцараш ший асхьабаш ба. ТӀаккха, дий хьона, бусалба нах ба. Цудухьа вайна тара воацар вайх вац шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, дий хьона, е маӀан чудоагӀа, Ӏакъидат из дале а, дог тешадар, е, дий хьона, саго хьалелаеш йола Ӏамалаш уж яле а, е, дий хьона, цун гӀулакхаш дале а, оамалаш уж яле а, бусалба наха тара воацаш волаш вола саг, кхыча наха дӀатарвенна волаш вола саг вайх вац шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из а, дий хьона, боккха шога хоам ба из вайга Элчано бер, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вайх вац аьнна аьлча, цун маӀан доал: ليس على هدينا, вай наькъа тӀа вац аьнна маӀан доал цун. Е, дий хьона, вай оамал тӀа вац аьнна маӀан доал цун. Вай гӀулакхаш тӀа вац, вай суннат тӀа вац аьнна маӀан доал цун. Вайх вац аьнна аьлча, бусалба вац аьнна маӀан доалий цун аьнна аьлча, бусалба вац аьнна маӀан далац цун. Бусалба ва из, амма бакъда вай гӀулакхаш тӀа вац аьнна маӀан доал цун, Элчано из аьннад, صلى الله عليه وسلم. Е мо хьадисаш дукха ма дий, вайх вац шоана, масала, من غش فليس منا, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Тийшаболх баь волаш вола саг вайх вац шоана. Базарга, дий хьона, харцо йийца волаш вола саг вайх вац шоана. Дукха да уж мо долаш дола хьадисаш. Цу тӀа моллагӀа цу тайпа хьадис хьахезача бусалба сага ха деза, цига яхар Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг вале а, вайх вац шоана аьнна аьлча, бусалба вац из яхилга дац из. Вайх вац из яхилга да, вай гӀулакх тӀа вац из, вай суннат тӀа вац из, бусалба наьха оамал тӀа вац из яхилга да из. ТӀаккха из оамал цу хьадиса мантӀукъ дар цаӀ дале, мафхӀум дар дий, цу хьадисо хьалуш долаш дола маӀан гучахь даре, цун къайла долаш дола маӀан шин тайпа хул-кх хьадиса маӀан. МафхӀум дар хул, дий хьона, кераста наьха гӀулакхаш тӀа ва из, вайх вац шоана, кераста наьха оамал тӀа ва из, вай гӀулакх тӀа вац шоана, кераста наьха гӀулакх тӀа ва шоана из аьнна маӀан доал цу хьадисашта. Цу тӀа бусалба саго из хӀама кхетаде деза. ТӀаккха дӀахо йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: لا تشبهوا باليهود ولا النصارى، ولا بالنصارى. Шо, дий хьона, цу жугташта, насарашта тара ма лелаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإن تسليم اليهود الإشارة بالأصابع, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Жугтий бий, йоах, цу жугташа, дий хьона, салам далар цар, приветствие йий цар, моаршал хаттар, пӀелгашца да шоана, йоах, пӀелгаш хьокх шоана, йоах. Тахан бусалба нах тӀа ба-кх цу кера жугташта тарлуш, дий хьона. Харцахьа багӀа пӀелгаш хьокхаш, дий хьона, да жиний оамала, дий хьона, жинча даьнна сага гӀулакх, ший цхьа жестикуляци хул-кх цун, кулг оамал хул-кх цун, из мо, дий хьона, пӀелгаш хьокхаш. Да, дий хьона, кераста наьха цар артисташ а, да певецаш а, цар, дий хьона, шоай жестикуляцеш хул. Сурт доахача хана, дий хьона, цу кераста наха, дий хьона, цхьа ши пӀелг хьокх цар, дий хьона, ши пӀелг хьалайбе сурташ доах, тахан тӀа, дий хьона, вай гӀалгӀай болаш, бусалба болаш бола дукха нах ба-кх, дий хьона, Из кулг-оамал царгара хьае йиш я цу кераста нахагара. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цар хьокхаш я шоана, йоах, иштта ши пӀелг хьалайбе а, е пӀелгаш хьекхе а, иштта ден кулг-оамала я шоана цар приветствие, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу жугташта тара ма лелаш, йоах. ДӀахо йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: وتسليم النصارى الإشارة بالأكف. А насараш бий, христианаш, цар, дий хьона, иштта кулг хьокх хьона, йоах. Кулг хьекхе я хьона цар приветствие, йоах. Цу тӀа укх хьадисо хьалуш дола маӀан фуд аьнна аьлча, бусалба саг дӀа дӀатӀакхача йиш йоацаш, масала, гаьнара, дий хьона, цхьа саг, дий хьона, моаршал хатта везаш ва-кх из, кулг айду цунна, кулг айдача хана «السلام عليكم» ала деза цо, духьал кулг айдаь Ӏе йиш яц из. Е кхыйолча цу кераста наьха приветствиех цхьа приветствие ала йиш яц цо. «Здорово, здравствуй» алар пайдана дац, «привет» алар пайдана дац. Бусалба саго бусалба сага приветствие яле, цо кулг айдой а, цо, дий хьона, «السلام عليكم» аьнна мара айде йиш яц, хӀана аьлча царех тара ца валар духьа деш да из. Цудухьа, дий хьона, бусалба наха Элчано хьийхар фуд, صلى الله عليه وسلم, المصافحة да, кулг далар да, «السلام عليكم» оалача хана дӀатӀаваха, дий хьона, Ӏа кулг далар, из да Элчано хьийхар. Укх хьадисо хьахайтар фуд аьнна аьлча, цхьаккха оагӀорахьа, е кулг-оамала а, е хьадеча къамаьлагахьа а, е тӀадувхача барзкъагахьа а, е кхыдолча гӀулакхашкахьа а, цу кераста наха, цу жугташта, насарашта тара вала бусалба саг йиш йоацилга хьахайташ, кӀоарга чулоацам болаш хьадисаш да-кх ераш Элчано вайна хьахьийхараш, صلى الله عليه وسلم. Сабит ибн ад-Даххак яхаш хиннав, رضي الله عنه, Даьла Элчан сахьабех сахьаби ва из. Цо аьлар, цхьан дийнахьа, дий хьона, хьатӀавена: نذر رجل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينحر إبلا ببوانة فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Цу саго, дий хьона, хьа а вена, аьлар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Бувана яхача цхьан метте ваха-ваха, цу метте, дий хьона, кабуб ба аз, устагӀа буб, фу яр, инкал юргья аз аьнна, иштта назар даьдар аз аьнна, аьлар йоах. Инкал юргья аз аьнна. Назар яхар фу яхилга да аьнна аьлча, эрсий меттала аьлча, обет яхилга да из, то есть саго шийна Даьлага чӀоагӀа яь хьатӀаийца болаш бола болх ба из, е дадмат аз аьнна, суннат Ӏамал хьатӀаэций саго, цо из хьатӀа ма ийцинге, тӀаккха важиб хиле, парз хиле, дӀаотт цунна из. Вот из да из назар. Иштта тӀаийцадар аз сайна, аьннад цу саго хьатӀавена. Иштта инкал юргья аз аьнна. Масала, вай наха леладу-кх, масала, е хӀама хилча, дий хьона, хьанехк деш метте сай балха араваьлча, мовлат дилад аз, мовлат дешаргда аз, аьле оал саго. Вот из мо долаш дола белхаш да уж, хьатӀаийца, е са сагӀа доаккхаргда аз, аьле оал, е, дий хьона, цхьа устагӀа бийна, дий хьона, нах чубехаргба аз, оал, е, дий хьона, мискача наха сагӀа доаккхаргда аз, оал. Из мо хӀама да из назар яхар. ТӀаккха, дий хьона, цу саго аьннад Элчанга, صلى الله عليه وسلم, из Бувана яхаш йолча метте, цу метте, дий хьона, устагӀа буб ба аьннадар аз аьнна, инкал юргья аьннад аз аьнна. Элчано йоах цунга, صلى الله عليه وسلم: هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ Цу метте хӀанз хьо из устагӀа бе, из инкал е воаллаш йолча метте, валлахӀи, дий хьона, цхьа джахӀили замангахьа жӀарг лаьтта моттиг я из. ДжахӀили замангахьа уж мушрикинаш, дий хьона, валлахӀи, Ӏибадат даь моттиг я из, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьал. Из ше хьабе воаллаш волаш вола болх, из инкал яре, из инкал цо сагӀийна яларе, из-м Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала, дий хьона, ше могабаь суннат йолаш дика Ӏамал я из. ХӀана аьлча цун декхар хиннай из мо йолаш йола Ӏамал, хӀана аьлча цо шийна тӀалацара из, цо шийна из хьатӀаэцара. ТӀаккха, дий хьона, из хьаде везача Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьал цунга мишта тохк цо, мичахьа де воалл хьо из, из болх мичахьа бе воалл хьо, аьле, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хоатт цунга. Яхар, дий хьона, قالوا لا. Цу наха аьлар йоах, хьатӀабаьхкача наха, цу тайпа моттиг я маьц из, аьлар йоах, хӀанз оаха ювцаш йола моттиг, иштта моттиг яц. Цу мушрикинаша шоай, дий хьона, доахан доадеш дале а, е хьайбаш доадеш дале а, бе дац, дий хьона, моллагӀа долаш дола гӀурба деча наькъа тӀа, дий хьона, цар цу жӀаргашта, дий хьона, урс хьекхаш, жӀаргий цӀераш йоахаш, цар урсаш хьекхаш, хӀанз эрсий меттала аьлча, жертвоприношенеш цар яь йола моттигаш я, царех моттиг яц из, аьлар йоах, из Бувана яхаш йола моттиг. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم, е херат, шоллагӀа хаттар хоатт Элчано. Из хьо, дий хьона, инкал е воаллаш йола моттиг, هل كان فيها عيد من أعيادهم؟ Цу кераста наха, дий хьона, деза деш валлахӀи цӀай дарий цу метте, аьнна. ВаллахӀи цар праздникаш праздновать деш моттиг ярий из, аьнна. Хьал цӀена Ӏамал я укхо хьаяр. Цу кераста наьха Ӏамал яц укхо хьаяр. ХӀаьта цу кераста наха, дий хьона, шоай праздникаш праздновать деш моттиг ярий из. ХӀанз хьо, дий хьона, из инкал е воаллар, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший декхар долаш дола назар чакхдаккха везача из Пайхамара сахьаби. Цига, дий хьона, قالوا لا, яцар, аьлар йоах гонахьарча асхьабаша. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أوف بنذرك فإنه لا وفاء إلا لنذر، فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله. Нагахьа санна, дий хьона, Далла Ӏаса валаргахьа Е Далла Ӏаьса воаллаш из деце мара, Дала хьона декхар даь дац хьона хьайна хьатӀаийца долаш дола назар чакхдаккха. Хьарам хӀама тӀа Ӏа из даь дале, е хьанех даьча ден метте дӀа а ваха, аз из инкал юргья Ӏа аьнна дале, цу кераста наха тоам беча метте, тӀаккха ден хьона тӀа парз дац хьона чакхдаккха, аьлар йоах, амма бакъда хӀанз хьачакхдаккха мегаргда хьона, хӀана аьлча кераста наха ден шоай цӀай даздеш моттигаш из еце, цӀай яхар праздник яхилга да, е дий хьона, цар дий хьона шоай Ӏибадаташ деш, жертвоприношенеш деш моттиг из еце, тӀаккха мегаргда хьона, аьлар цунга йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисо хьагойт вайна мел чӀоагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу кераста наха тара валар е, цу кераста наха шоай праздникаш, шоай цӀай даздеш йолча моттигаш царех мел чӀоагӀа ший асхьабаш лорабаьб е, кхыча белхашкахьа вӀалла чотта варгвоацаш, дукха да дий хьона Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кераста наха духьале е шоай гӀулакхашка, кераста наха духьале е шоай Ӏибадаташка яхаш, дукха дий хьона хьадисаш да-кх Элчан, صلى الله عليه وسلم. Масала, царех дий хьона Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين وفروا اللحى وأعفوا الشوارب, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оаш дий хьона цу мушрик наха дий хьона духьале елаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Царна духьале елаш дий хьона, оаш дий хьона шоай мекъ лоацделаш, моча Ӏояхаелаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кераста наха духьале е. Ширк деш болаш болча наха духьале е, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا في خفافهم, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оаш дий хьона цу жугташта духьале елаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цар дий хьона шоай маьчеш тӀа а ювхаш ламаз дут шоана, аьннад. Маьчеш тӀа а ювхаш ламаз дут шоана жугташа, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Царех духьале елаш, аьнна. Тахан вай мехка дий хьона мел чӀоагӀа чоалхане латташ хаттар да из. Жаназа дале, дакъа ламаз деча метте дукха нийслу-кх из дий хьона, маьчеш тӀа а ювхаш дий хьона бусалба нах дӀаэттача, ара шийла яле, шоба яле, лоа дале, мороз яле дий хьона, тенташ Ӏотувса деза, кӀувсаш Ӏотувса деза яхаш Ӏокхувсаш дий хьона, къаман боккхий нах шелбеш, иштта дий хьона кегий нах, бераш, дӀа а оттадайта цу тӀа дий хьона, цига ламазаш ду. ТӀаккха дий хьона бусалба наха дий хьона шоай Элчан суннатаца, صلى الله عليه وسلم, никъ лоацаш, Элчан суннат тӀа дий хьона ший доагӀача беса дий хьона маьчеш тӀа а ювхаш Элчано ламаз даьд, вайна дий хьона Дала лен паргӀато яр, Элчано иштта аьннад, иштта аьннад, Ӏа маьнга, иштта дий хьона дин дохадаь нах ба уж, жугташта тӀехьабаьнна нах ба уж, жугтий дин да цу нахага дар, ваххабисташ ба уж, аьле оал. А Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, жугташта духьале елаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча жугташа дий хьона шоай маьчеш тӀа а ювхаш, маьчешца ламаз дут шоана цар, йоах, маьчешца Ӏибадат дут шоана цу жугташа, йоах. Оаш дий хьона маьчеш тӀа а ювхаш делаш ламаз, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьайна маьчеш тӀа а ювхаш де йиш йолаш йола метте, маьчеш тӀа а ювхаш Ӏа ламаз дар Элчан суннатех суннат да, صلى الله عليه وسلم. Эггара кӀезигагӀа дар аьнначар дий хьона могадаь да аьнна аьннад. Эггара кӀезигагӀа аьнначар могадаь да аьнна. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха яхар, из Элчан суннат да, Элчано дий хьона. Кхыбеттал дукха долаш дола ламаз Элчано маьчеш тӀа ювхаш даьдар яхаш Ӏаламнах ба. Цудухьа дий хьона ара дӀа а этта дакъа ламаз деча метте дий хьона, наха маьчеш тӀа ювхаш ламаз дича, уж дий хьона тувлабенна нах ба, е кӀувс Ӏобилла беза, тент Ӏодилла деза яхаш, Элчан сунната моастагӀал деш, цу наха моастагӀал деш вац хьо. Хьай Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, моастагӀал деш ва хьо. Цун сунната моастагӀал деш ва хьо. Цун сунната кхардаш ва хьо. Цун суннатаца яхь лаьцай Ӏа, цун суннатаца хьагӀ лаьцай Ӏа, цу нахаца лаьцай яц, хӀана аьлча царна дий хьона чу Ӏобаккхал зе дац Ӏа. Хьай Элчан зе ду Ӏа, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа дий хьона бусалба саг лоравала веза цох. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа хи наха хьакхар дий хьона, можа басар дар дувцача метте, Элчано, صلى الله عليه وسلم, жугташта, насарашта духьале елаш, цар дий хьона можа басар дут шоана, оаш можа басар делаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, хи наха хьакхалаш можа, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, чоттаь варгвоацаш дукха да е мо долаш дола хьадисаш, цу кераста нахаи, ширк деш болаш болча нахаи духьале е езаш хилар, гӀулакхашкахьа, Ӏибадатагахьа, хьай оамалгахьа. Иштта дий хьона деррига уммат шийна тӀа барт тайнача хӀамах да-кх кераста наьха цӀай, кераста наьха праздник яхаш долаш дола хӀама, цох бусалба саг юкъе хила йиш йоацаш хилари, из цох гаьнавала везаш хилари да пайхамара асхьабаша барт тар. ХӀана аьлча, العهدة العمرية яхаш йоккха дий хьона цхьа договор хиннай, кераста нах, ахӀлу зимма болаш болаш бола нах, бусалба наьха дола кӀал болаш, бусалба наьха машара кӀал болаш болаш бола кераста нах, царна Элчан сахьаби хинна волча Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه, ший халифа волча заман чухь, цар дий хьона шийга машар беза тхона, тхона дий хьона иштта хьогара гаранти еза аьнна, шийга каьхат ма дайтингехь, цу каьхата кӀал цу Ӏумара дий хьона ший дий хьона хатам оттаеча хана, ший дий хьона печать оттаеча хана, цо дий хьона белгалдаьха шурутӀаш да, бехкамаш да, цу бехкамашта юкъе аьннад Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه, шоай дий хьона гӀулакхаш кераста нах дий шо, шоай дин леладергда оаш, шоай насарай дин леладергда оаш. Амма бакъда дий хьона бусалба наха юкъе ма леладелаш шоай Ӏибадаташ, аьннад. Шоай дийна праздникаш а, шоай Ӏийдаш а, шоай киназаш чухьнахьа леладергдоацаш аьннад. Е дӀа юртара арадаьле, бусалба нах боацача метте леладергдоацаш аьннад. Кхыметтел оаш еш йолча обрядашкахьа, е дийна шоай тӀабувхаш бола гӀирса тӀехьа бусалба наьха гӀирс тӀа ма бувхабелаш аьннад. Шун шоай гӀирс хургба аьннад тӀабувхаш бола. Бусалба наьха дийна шоай гӀирс хургба аьннад. Шо дийна бусалба наха хьатара ма лолда аьннад шоайна тӀабувхаш болаш болча гӀирсага. Е дийна тхо, бусалба нах, шоана тара ма лолда аьннад тхоай гӀирсага. Иззал чӀоагӀа дийна дукха дийна, уж доацаш кхы а дукха бехкамаш, дукха условеш оттаяьй цу Ӏумара. Цу тӀа берригаш пайхамара асхьабаш барт болаш оттаяь условеш я уж цу кераста наха. Цу тӀа дийна цӀай даздар цар, цар праздникаш а, цу Ӏумара шоай праздникашкахьа бусалба наха уж гаьнабаьхаб. Иштта дийна цу Ӏумар ибн ХаттӀабах дувц, رضي الله عنه, Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах, Даьла раьза хилва цунна: «اجتنبوا أعداء الله اليهود والنصارى في عيدهم», йоах пайхамара сахьаби хинна волча Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Шо дийна Даьла моастагӀашта, жугташтеи насараштеи гаьна долалуш, йоах, юхе ма гӀолаш, йоах, цар цӀай даздеча хана, цар праздникаш даздеча хана. «يوم جمعتهم», уж гуллуча дийнахьа царех гаьна долалуш, йоах, «فإن سخط», Даьла эгӀазло, «ينزل عليهم», царна тӀа ӀотӀаоссаш я шоана, йоах, цу дийнахьа, цар праздникаш долча дийнахьа, цу жугташтеи насараштеи Даьла эгӀазло ӀотӀаоссаш я шоана, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. «فأخشى أن يصيبكم», со дийна кхер, из Даьла эгӀазло шох хьокхаялар кхер сона хьал. Цо аьннадац шоана бусалба нахага, цу праздникашка дийна участвовать ма делаш аьннадац, е дийна цу праздникашка дийна, царца цхьана дийна праздникаш даза ма делаш аьннадац, хӀана аьлча бусалба сага хьаькъало хьалоацаш хӀама хиннадац из цу заманга. Царна юкъе ваьнна из даздеш волаш вола саг-м, цунна-м Ӏумара шод ӀотӀагӀоргьяр. Ӏумара дийна таӀазар де, из ӀотӀагӀоргдар цу сага. Ӏумара цунна иштта бехкаш доахаргдар, е предупреждать вергвар. ХӀана аьлча сага хьаькъало хьалоацаш, бусалба сага хьаькъало хьалоацаш хӀама хиннадац цу замангахьа, кераста наха юкъе ваьнна, е кераста нах санна дийна, из кераста наьха праздник даздеш долаш дола хӀама, валлахӀи дийна, эрсий меттала аьлча, вообразимо хӀама хиннадац бусалба сага. Цо йоах дийна, гаьна дола, йоах, царех. Гаьна дола, присутствовать ма де царна юкъе, йоах, хӀана аьлча Даьла Ӏазап ӀотӀаелла моттиг я шоана из, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنهم. «ولا تعلموا رطانتهم فتخلقوا بخلقهم», йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Оаш дийна цу кераста наьха мотт ма Ӏомабелаш, йоах, цар жаргонаш ма Ӏомаелаш, йоах. Нагахьа санна шо цу кераста наьха метта тӀехьа доале, шо дийна цар гӀулакхашта дӀатӀаерзаду шо, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. ВаллахӀи, мича вайна доагӀаш къамаьл да-кх ер. Бокъонца из Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, укх минбара хьатӀаваьнна тахан хьехам дӀабеш латташ мо къамаьл да-кх ер, вай Ӏодешар тахан из дийна веце а, бокъонца вайна юкъе волаш мо да цун къамаьл. Нагахьа санна шо цу кераста наьха метта тӀехьа доале, шо дийна цу кераста наьха гӀулакхашта дӀатӀаерзадергда шо. Цар праздникашта гаьна долалуш царех, цар дийна гӀулакхашта гаьна долалуш, цар мотт дийна хьа ма эцалаш, йоах. Тахан цар мотт хьаийца да-кх, вай да, вай дезал ба, тахан Къуръан Ӏомадац вай берашта дийна, Ӏарбий мотт Ӏомабац вай берашта, эрсий мотт Ӏомабу вай. ХӀанзалца хьа, хӀанзчул тӀехьа дӀа а, тахан а, дӀа а дийна, беро дийна, Даьла цӀи яьккхача, субхьаналлахӀ цо аьлча, е иншааллахӀ цо аьлча, е дийна дӀа Аллаху акбар аьнна цо пӀелг хьалхьекхача дийна, боккхий нах а, юкъера ха йолаш болаш бола нах унзара болаш, а, сен Ӏомадеш да уж, бераш ма дий уж, даха ма дезий цар яхаш, уж бов боаккхаш мо бокъонца. ТӀаккха дийна, цох дийна кхарда кхардаш. Сен Ӏомадеш да уж дийна, уж дешаш сен Ӏом, ассаламу Ӏалайкум, Ӏа бера Ӏомадеш дийна, сен из деш да из, Ӏарбий мотт сен беза, гӀалгӀай мотт лорабе мегаций вай яхаш, бехкаш доахаш, ший берашта дийна, здоровье, здравствуй, привет, до свидания яхаш, Ӏомадеш вагӀаш волаш вола къонах бусалба дина моастагӀа ва из. ХӀана аьлча дийна, ший динцара моастагӀал да цунна хьаара лелхар. ХӀана аьлча кераста наьха дар мегаш да цунна, кераста наьха мотт мегаш ба цунна, ший дезал дийна, цу кераста наьха метта тӀа даьлча мегаш ва из. Цу кераста наьха гӀулакхашта тӀа ший дезал хьатӀабаьлча мегаш ва из. Цу тӀа Ӏумар ибн ХаттӀаба фу йоах, رضي الله عنه, цар жаргонаш ма Ӏомаелаш, йоах. Масала дийна, из Ӏа дӀамаьнга цхьацца болча наха кхетаду, а, валлахӀи дийна, образование дийна ма йий из, йоах. ТӀаккха дийна из образованех нах юхабеттар дац, кераста наьха мотт Ӏомабаре, масала, ингалисий мотт Ӏомабе хьайна безе, английский мотт Ӏомабе, кхыбар Ӏомабе, хьашт мел да Ӏомаде метташ, из говзал новкъа яц. Амма бакъда хьай мотт, бусалба наьха мотт ба ца баь, гӀалгӀай мотт аьнна оал, е нохчий мотт оал, е селий мотт оал, бусалба наьха метташ да уж. ХӀана аьлча гӀалгӀа вале, нохчо хьо вале а, селий хьо вале а, вай къаманга долча асал цу къамашкахьа уж бусалба хилар да, бусалба ба уж, е къе-къе ширк деш саг хургва, керастал деш саг хургва, е Даьлах ваьнна саг хургва, дукха-м бий дийна динах бехал йолаш нах. Тахан къам Ӏа аьлча, гӀалгӀай мотт Ӏа оале, е нохчий мотт Ӏа оале, селий мотт Ӏа оале а, бусалба наьха мотт ба из. ТӀаккха из мотт лебеш волаш вола саг, из бусалба наьха мотт лебеш саг хул цох. ТӀаккха, дий хьона, хьо из мотт бита-бита кераста наьха мотт, из мотт хьайле, вайле лелабе йиш йолаш бий вай из гӀалгӀай мотт? ЦӀенна бувца-бувцаш, дезалга бувцаш, цӀагӀа бувцаш, ара бувцаш, вайле лелабе йиш йолаш ма дий вай из, кхы вайле берригаш бицбе дӀа мишта баьннаб вайна юкъера из? ГӀалгӀай мотт бувцаш йиш йолаш деций вай вайле? ТӀаккха вай дезала тахан зӀамига хьалкхувш латташ долаш дола берашта, царна хац. ГӀалгӀай кхо дош хьавӀашагӀдоал хац царна. Хьо царна эрсий мотт хьехаш вагӀа. ТӀаккха, дий хьона, Ӏовоал, дий хьона, из ишколе дӀачубахача чӀоагӀа дика дешаш да ахар, хӀанз аьле Ӏомабе беза Ӏа, оал Ӏа. Ӏа уж, дий хьона, кераста наьха гӀулакхашта бу хьона, хӀана аьлча царна уже эхь хет хьона, гӀалгӀай мотт бувца эхь хет хьона царна, хӀана аьлча зӀамига болча хана денз Ӏа Ӏомабича, боккха хилча, дий хьона, эхь хеташ хул царна гӀалгӀай мотт бувцаш, шоай гӀазкхий мотт бувцаш дӀаболхаш. ТӀаккха хьо эрсий да веце цун, масала, е цун нана дий хьа эрсий еце, хьанна товр де воал хьо, яхаш. Е найц ва хьо цу моттигашка йоалаяь вагӀаш, дий хьона, царна товр де воал хьо. ГӀалгӀай да хилча, е гӀалгӀай нана хилча, фу хьашт да, цхьаккха, дий хьона, хьашт дий, гӀалгӀай мотт бица бе, бусалба наьха мотт бица бе, кхыболаш бола мотт Ӏомабе. Ӏарбий мотт цо бувцаш хилча, бусалба наьха мотт бувца аргдар цох. Ӏарбий мотт Ӏомабеш хилча, дий хьона, Даьллахь, дий хьона, поощрять дергдар из, де доккха хӀама да, дий хьона, Ӏарбий мотт Ӏомабар дезала аьнна. ХӀаьта, дий хьона, из хьай къаман мотт бицбе яхац хьога Дала, Ӏа Ӏарбий мотт Ӏомабича тӀа, хӀана аьлча, дий хьона, «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», йоах лакхаволча Дала. Аз хьакхеллад шо, йоах, тайпаш, тукхамаш, къамаш даь хьакхеллад шо, шо вӀаший дика довзаргдолаш, йоах лакхаволча Дала. Даьла хьикмат да из, Даьла цхьа болх бац шийга хьикмат доацаш. Къамаш Дала хьакхоллар Даьла хьикмат да. Из хьикмат дохадеш долаш дола белхаш, асал да, бух ба шарӀангахьа, Даьла хьикмат долаш, дий хьона, хьикмат хьагучадаьнна латташ болаш бола болх, цу тӀера дӀавалар, дий хьона, из шарӀан духьалвалар лоархӀ, шарӀан макъасидашта духьалвалар лоархӀ. Цу тӀа, дий хьона, хайна, дий хьона, из Даьла хьикмат. Цу Даьла хьикмата духьал ма вала. Цу тӀа кераста наха тара валар, из да Ӏумар ибн ХаттӀаба яхар, رضي الله عنه, нагахьа санна шо цар жаргонашта тӀехьадоале, цу кераста наьха метта шо тӀехьадоале, е хера, дий хьона, шо, дий хьона, цар гӀулакхашта дӀатӀехьадергда шо, цар оамала дӀатӀехьадергда шо, йоах бусалба нахага Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Цу тӀа из бусалба наха чӀоагӀа ларде дезаш да. Цу нахага, дий хьона, цу наха ха деза, дий хьона, ший дезал, дий хьона, тахан эрсий мотт Ӏомабеш, е кераста наьха гӀулакхаш Ӏомадеш, цар оамалаш, цар жестикуляцеш Ӏомаеш вагӀаш вий хьо, кхоана, дий хьона, уж эрсаш мо, дий хьона, хьо дом престарелых дӀа а вига цар дӀачувелча, дий хьона, цец ма валалахь, хӀана аьлча, дий хьона, хьо ва царна тахан, дий хьона, хьай дезала, уж оамалаш Ӏомаер хьо ва, уж гӀулакхаш Ӏомадер хьо ва, тахан деррига кераста наха юкъе йоалаш проблема ма хьона из, из проблема хьатӀехьара вай важа да. ХӀана аьлча вай кулгаш хьаду из. 10 шера дукха хӀама хувцалу укх лаьтта. Масала, дий хьона, боккхагӀчарна ховкх, масала, укх 30 шера мел хӀама хувцаденнад. Укх мехка яхаш, наьха гӀулакхаш мел чӀоагӀа хувцаденнад, наьха оамалаш мел чӀоагӀа хувцаденнад, сий яхаш долаш дола хӀама, цу сийца хоттаденна долаш дола хӀама вай наха юкъе мел чӀоагӀа хувцаденнад. Дукха хӀама, дий хьона, юхамаччаденнад, 10 шера мел дукха хӀама хувцаденнад укх тӀехьара, масала, укх мехка яхаш. Иштта, дий хьона, вай дезалга хувцалургда, иштта дӀагӀоргда, цу тӀа, дий хьона, вай бусалба дин вай моастагӀал дича, е, дий хьона, къаман дикагӀа долаш дола гӀулакхашта вай моастагӀал дича, е хера вай дезал, дий хьона, вай кераста наьха оамалашта тӀа дӀатӀабаьхача, вай юсара цхьаккха йоаца хӀамаш я вай, тӀаккха, дий хьона, русифицированный долаш, укх Ингушете дагӀар мара кхы, дий хьона, принадлежность йоацаш, цхьаккха, дий хьона, бух боацаш хӀама хьахул вайх. Цу тӀа Ӏумар ибн ХаттӀаба яхар, رضي الله عنه, тахан вайна хьаэтта латташ да, вайна уйла е из доккха, дий хьона, уйла е бахьан да-кх из. Акхарга деррига хьикмат хиннад укх пайхамара асхьабашкахь, деррига хьаькъал хиннад царгахь. Цхьаккха хӀама, дий хьона, вай кхыча ухаш уйла е дезаш дац вай, вай динга вай хьаэце, ше мел долаш дола хӀама укх бусалба динга долаш да-кх вайна тахан. Лакхаволча АллахӀа укх дина тӀа хозача наькъа тӀа юхадерзадолда вай. Иштта Ӏумара, رضي الله عنه, хьал укх къамаьлагахьа Ӏумара духьал цар кераста наха праздникаш долча метте юхе ма аха алар чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш да. ХӀана аьлча Даьла наӀалт ӀотӀаделла шоана цо алар, хьо дӀаюхе вахар тӀехьа нахьи даьд цо, хьо дӀаюхе вахар тӀехьа, дий хьона, хьарам даьд цо. Харц да из, аьннад цо, иштта белгалдаьккхад цо. ТӀаккха цу кераста наьха праздникаш хьа а лаьца, бокъонца цу кераста наха леладе дезаш долаш дола болх, белхаш хьа а лаьца, хьай цӀагӀа Ӏаш леладой а, е ара Ӏаш леладой, ишколашка Ӏаш леладой а, е детский садикашка Ӏаш леладой а, бусалба наха юкъе Ӏаш хьалеладеш хилча мишта хургья хьа моттиг? Из а бусалба саго уйла е езаш болх ба-кх из. Иштта, дий хьона, имаму ЗахӀаби яхаш хиннав воккха имам. Имаму ЗахӀаби масайтта, дий хьона, бӀаь шу хьалха ваьха имам ва из. 500 шу, 600 шу, 700 шу хьалха ваьха волаш волча имамо даь долаш дола къамаьлага вай ладийгӀача, цхьацца долча къамаьла тамаш ергья вай, ер, дий хьона, бокъонца вайна юкъе хьачувена, дӀа а ваха, ший заманга юха цо Ӏояздаь санна да-кх ер къамаьл а. Имаму ЗахӀабис йоах, Дала къахетам болба цох: «وأي منكر أعظم من مشاركة اليهود والنصارى في أعيادهم ومواسمهم», йоах. Мала Дала хьарам даьча белхах мала болх ба, йоах, Цу кераста наха, жугташта, насарашта, царна тарваларал чӀоагӀа из болх хьалаьца волаш вола бусалба сага, йоах цо, цар праздникашкахьеи, цар цӀай дездергахьеи, царна тарваларал боккхагӀа болаш бусалба саго хьабеча хьарам балхах малагӀа болх ба, йоах, кхы боккхагӀа болх малагӀа бар ба, йоах, царна тарваларал боккхагӀа болаш бусалба саго хьалеладеча хьарам хӀамах, кхы хьарамагӀа долаш, кхы мугӀагӀа долаш малагӀа болх ба, йоах имам аз-ЗахӀабес. Цу хӀамах тамаш еш, кераста наьха праздникаш, Новый год из дале, кхыдар дале, цох тӀехьаваьнна волаш вола сагах. ويصنع كما يصنعون من خبز الأقراص وشراء البحور. Иштта дийна цу кераста наха кийчъеш йола маькх кийчъеш, цар дийна шоай Ӏийдага кийчъеш, шоай праздникага кийчъеш маькх хиннай-кх. Из маькх кийчъю цар, йоах. Иштта дийна да хоза хьаж йоагӀаш йола, кӀур боаккхаш йола хӀамаш, бахур аьле оал цох. Из ю хьона цар, йоах, бусалба наха. وخطاب النساء, иштта дийна да хинна хьекхаш кхалнах дийна кийчлой, иштта кхалнах кийчбала болалу хьона, йоах. والأولاد, иштта бераш кийчду хьона цар, йоах, цу праздникашка. وصبغ البيض, иштта дийна да фуъашта дийна басараш детт хьона цар, йоах. Кхыметтел Рождествох дийна фуъашта басар хьакха, фуъаш Ӏокхувса деза, фуъаш гулде даха деза яхаш дийна гӀалгӀай ба-кх вайна юкъе тахан тӀа. Бусалба да тхо яхаш. ТӀаккха из а дийна долаш да. ТӀаккха وتجديد الكسوة, иштта дийна тӀадувхаш долаш дола барзкъа, из дийна кердадоаккхаш, والخروج إلى ظاهر البلد, мехка ара дӀаарабувлаш, площаде арабувле а, шахьаре дӀаарабувлаш, гуллуш цхьан метте. Иштта дийна بزي التبرج وشطوط الأنهار, иштта дийна масала дийна шоай тӀадувхаш долаш дола барзкъагахьа а, цу шоай моттигаш дийна шоай цӀеношкара арабувлаш, хин дехьа бувлаш дале а, е да дийна аренашка дийна шахьарера арабувлаш бале а, иштта дӀаарабувлаш, цу кераста наха тоам беш цар праздникашка участвовать де болалу хьона уж, йоах. بزي التبرج, иштта дийна цу праздничный долаш дола барзкъаш тӀадувхаду хьона цар. وهم أذلة تحت أيدينا ولا يشاركوننا ولا يشابهوننا في أعيادنا. Уж нах дийна, уж кераста нах, цу ший зама юха ЗахӀабес ювцар, вайга доал кӀал ма бий уж, йоах, тахан вай котам ма дий царел, йоах. Из дукха ха я из хинна имам ЗахӀаби, Ибн Таймий ученик хинна саг ва, цу заманга укхо даь къамаьл да ер. ТӀаккха дийна цу заманга бусалба нах чӀоагӀа хиннаб, цар шоай паччахьалкхе хиннай, халиф хиннав. ТӀаккха йоах цо дийна, сравнительно йоах цо, ай, вай доал кӀал болаш, тахан уж унижени болаш, вай лакха долаш царел, иштта ма бий уж, йоах, иштта болаш шоай кхыметтел, уж кераста наха тарлуш, цу кераста наьха праздникашта дийна тарлуш хиннаб бусалба нах цу заманга. Доккха хӀама дац, субхьаналлахӀ. Бусалба нах котам болаш, шоай паччахьалкхе йолаш, уж кераста нах бусалба наьха доал кӀал болаш, цхьацца дийна паччахьаш амар-нахьи ца дар бахьан долаш дале, шоай декхар долаш дола хӀама хьа ца дара. Е Ӏаламнах из дӀа ца оалаш дитарах дале, цхьацца болаш бола бусалба нах цу заманга тӀа дийна цу кераста наьха праздникаш царна тӀехьа баьнна лелаш хиннаб. Царга дӀадеш къамаьл да имам ЗахӀабес. Вай Ӏийдашка ма дац цар из, йоах имам ЗахӀабес. Вай праздникашка ма дац цар, йоах, хӀанз оаш леладеш долаш дола белхаш. Шо дӀа а даха, царна тарлуш ма дий. Уж лой, йоах, вай Ӏийдага, вай праздника, е вай белхага, цхьан белха вайна тарлуш бий уж, йоах. Бац уж, йоах, валлахӀи. ولا يفعلون كما نفعل, вай леладеш дола белхаш деш ма бац уж, вайца царна солидарность проявлять деш. Хьал цу заманга иззал бусалба наьха паччахьалкхе йолаш, хӀанз тахан вай мехка латташ долаш дола хьал юхамачча даккхал, масала, тахан укх Россе паччахьалкхен чухьа кераста нахал когаметта бусалба нах ба хьона, кераста наьха укх Россе паччахьалкхен долаш дола доал да хьона бусалба наьха. Тахан. ТӀаккха бусалба наьха долаш дола доал дий, тахан кераста нахага да хьона, тахан вай мел кӀезига доал да укх мехка. Тахан иштта хьал латта-латташ, иззал дийна бусалба нах котам болаш, иззал дийна бусалба нах лакхе болаш, кераста нах лохе болаш, цу кераста наьха кара хӀама доацаш тахан вай долаш мо мара, иззал положени латташехьа, уж кераста нах тӀаккха а цу бусалба наха тарлуш хиннабац уж, доккха хӀама деций цар праздникашта. ВаллахӀи дийна царна тарлуш хиннабац уж, валлахӀи дийна цхьаккха дийна болх лелабеш хиннабац цар, цу заманга кхыметтел бусалба наха тарбала, цу бусалба наха хьоастабала, цу бусалба наха товр хилийта, цхьаккха дича из паччахьалкхе, паччахьалкхе лакхе латтараш, хьакимаш, паччахьий, бусалба нах болашехьа, цхьаккха дича дийна царна тарбаннабац кераста нах. ТӀаккха ЗахӀабес йоах, ай, уж мишта лу, йоах, вайна валлахӀи тара мишта лу уж, йоах. ТӀаккха вай хӀана луш да царна тара? تلقى نبيك غدا يوم القيامة. Ай, мала юхьмарашца хьай Элчан, صلى الله عليه وسلم, духьал ваха воалл хьо, йоах. Уж белхаш хьалеладеш, Новый года ухаш, дӀа а дийна кераста наьха праздникашка ухаш, кхоана къематдийнахьа мала юхьмарашца хьай Элчан духьал ваха воалл хьо, йоах имам ЗахӀабес. وخالفت سنته وفعلت فعل القوم الكافرين الضالين أعداء الدين. Иштта дийна хьо цу Элчан сунната духьал ма ваьннав хьо, صلى الله عليه وسلم. Иштта ду кераста болаш дийна, Даьла моастагӀий болаш, зуламхой болаш бола цу кераста наьха белха тӀехьа ма ваьннав хьо, царна тара ма вирзав хьо, хьай Элчан суннат дита-дита. فإن قال قائل, нагахьа санна оалачо ала тарлу, хӀа, ераш гӀалгӀай ба, хӀанз ер яхар. إنما نفعل ذلك لأجل الأولاد الصغار والنساء. Ай, оаха-м из болх дийна духьал да берашта сакъердам мара леладац оаха из. Да кхалнаха кӀезига сакъердам мара леладац оаха, совгӀат ийце а, е ёлка оттайой а, е ишколе дахте а, цу берашта дийна сакъердам мара ду оаха из, аьле оал цар йоах. СубхьаналлахӀ. Тахан вай яхар да-кх из. 700 шу хьалха имам аз-Захьабис хьадувцар да ер. 700 лет назад. ТӀаккха имам аз-Захьабис йоах цу нахага жоп луш: хьал ер яхараш ваххабисташ бац шоана, е кхыбараш бац шоана, ер яхар имам аз-Захьаби ва шоана. أسوأ الناس حالا من أرضى أهله وأولاده بما يسخط الله عز وجل. Эггара воча оамал тӀа, эггара воча балха тӀа вар малув хой хьона йоах. Къахетаме волаш вола Даьла, из АллахӀ эгӀазлга, ший дийна цӀен ахьлой, ший дезал раьза бе гӀерташ волаш вола саг вий, из ва хьона йоах, эггара во положени яр, из ва хьона йоах. Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах дийцад хьона йоах имам аз-Захьабис, أنه قال, цхьан дийнахьа дийна да Найруз яхаш цхьа праздник хиннад цар, из дийна цу Перси мехкара хьадена праздник хиннад, персидский Новый год хиннад из. Хьал пайхамара асхьабий замангахьа из бусалба наха дайзад шоана из. ТӀаккха цхьацца болаш бола бусалба нах а дийна из довзаш, цунца уйла йолаш, из фуд ха гӀерташ, цу Перси мехкара иман дилла хьабаьхкача наха хьачукхухьаш праздникаш хиннад. Цига дийна цо фу аьннад аьнна аьлча, цу Найруз яхаш долаш дола цу праздника, ва Махраджан яхаш долаш дола праздника участвовать деш, из леладеш волаш, из Новый год. Цу кераста наха юкъе ваьха-ваьха, وتشبه بهم حتى يموت, ше валлалца дийна царна тарлуш, وهو كذلك ولم يتب, нагахьа санна дийна тоба ца деш, из дӀакхалхе йоах цу кераста наха юкъе ваьха-ваьха. Нагахьа санна дийна цу кераста наьха праздникаш праздновать даь, нагахьа санна тоба динза волаш из дӀакхалхе, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах хьона, пайхамара сахьабичо: حشر معهم يوم القيامة, кхоана доагӀача къематдийнахьа цу кераста нахаца цхьана Дала хьалгӀоттаргва из йоах. СубхьаналлахӀ. Цудухьа дийна дӀахо йоах имам аз-Захьабис, Дала къахетам болба цох: أما وجدت يا مسلم, ва бусалба саг, хьона корадаь деций, ما تفرحهم به, хьай дезал а, хьай цӀен ахьлой а гӀадбугаргболаш дола хӀама корадаь деций хьона, إلا بما يسخط الرحمن, къахетаме волаш вола Даьла эгӀазвугаргволаш дола белхашца мара кхы болх корабаь беций хьона, уж хьай цӀен ахьлой а, хьай бераш а гӀаддига. ويرضي الشيطان, иштта дийна шайтӀа раьза деш долаш дола никъ мара корабаь беций хьона, из Даьла эгӀазвагӀа. وهو شعار أهل الكفر والطغيان, керастал деш болаш бола нах, зулам деш болаш бола нах, цар дийна белгало ма йий из кераста наьха праздникаш, йоах имам аз-Захьабис. فبئس المربي أنت ولكن هكذا تربيت. Ма дийна мо дезал кхебеш саг ва-кх хьо, ма во воспитатель ва-кх хьо, йоах имам аз-Захьабис. Иштта дийна хье хьалкхийнав-кх хьо, йоах имам аз-Захьабис. Цудухьа дийна ер къамаьл уйла е ловца сага чӀоагӀа чулоацам болаш, уйла е тоам болаш къамаьл да имам аз-Захьабис дер. Тахан вай мехка латтар, вай мӀаргагу-кх тахан, кераста наьха цӀай тӀадоагӀача хана бусалба нах гӀадух шоай цӀай, шоай Ӏийд. Дала деза даь, из дезадарга Дала маьл язбаь, Дала дийна доккхий даь, бусалба динга дийна ши Ӏийд хьаденнад шоана Элчано, صلى الله عليه وسلم, ма аллара. Ер ши Ӏийд хьаденнад шоана, юхе дисача шин Ӏийдашта хийцад шоана ер, Ӏийдул-ФитӀри, Ӏийдул-Адхьаи, гӀурбан Ӏийди, мархий Ӏийди аьнна. Уж ши Ӏийд тӀадоагӀача хана бусалба нах иззал чӀоагӀа хьайре хилац, гӀадбагӀе хилац. Ер кераста наьха праздникаш тӀадоагӀаш масал. Тахан дийна цу юкъе Ӏа дакъа лацар да хьона, Ӏа хьай дезал дийна цига чу бахийтар. Ӏа дакъа лацар да хьона, хьай кхалнах дийна бийсанна 12 даьнначул тӀехьагӀа салюташка хьежаш долх тхо яхаш, хьал Магасе долх тхо яхаш, ёлка бахийта дийна Ӏа цига боагӀабер. Иштта дийна цох да хьона тахан еррига дийна бераш арадаьнна, салюташ етташ. Тахан салют яь а, мел зӀамига хьо вале, воккха вале, бер дале дийна, салют тохар царна цу кераста наьха дийна праздника дийна участвовать даьлга ва хьо. Йоккха топ Ӏатеха яле дийна, участвовать даьлга ва хьо. Тахан дӀа а ваха дийна хьо, открытка Ӏа денна дале дийна, участвовать даьлга ва хьо. Тахан Ӏа видео дӀай-хьай тесса яле дийна, цу кераста наьха праздник, цар музыка, цар ашараш, цар кераста наьха дийна праздник мерза долаш йолаш цхьа видео Ӏа дӀай-хьай яьржа яле, дакъа лаьцарг ва хьо, кераста наха тарвеннарг ва хьо, доккха долаш дола къа даьлга ва хьо. Лакха волча Дала лорадолда вай, цу белхах лорадолда вай. اللهم ردنا إلى ديننا ردا جميلا. Хьай везан Даьла, укх дина тӀа нийса наькъа тӀа хьатӀадерзаделахь тхо, хьай везан Даьла, дикагӀа долча оагӀорахьа тхоай дина тӀа кхеделахь тхо, хьай везан Даьла, уж кераста наьха гӀулакхаш а, кераста наьха оамалаш тхона юкъера дӀаяхалахь, хьай везан Даьла, тхо а, тха дезал а, тха къаьнараш а, тха цӀен ахьлой а бусалба наьха гӀулакхаш тӀа, эздий гӀулакхаш тӀа кхебелахь. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.